Watwi jorao nogo nukhung watwi kwlaio, masing jorao kheba siyari pamtwi kwlaio. Satung kwpra phuru khe satung noksingo hapjak. Kebo achomsa nukhe borok tongo hwnwi phano uansugwi mangala, phiya obo hai nogono tongwi ma tongo bisi kolok romwi. Buphuru nukhung dewal bai kwlaino siya, sikong mangkho hapna phano kirina siliya. Nokni doglam kwrwi, tailam kwrwi, sake kothoma hai, phiya kubui. Kami ganao deep tubewell tongo, hai phano connection mayani bagwi twi kaham manya. Nwngjaknai twi kahamni sep sap kwrwini bai lama hamya kasle kasla watwi jorao phano umor chakra hakor khurwi twi nwngwi ma tongo. Nukhungo chanai kwbang, sajla Rohini Tripurani nukhungo khorok dok tongo. Nok nukhung hamyani bagwi tongna chana belaino biyalo kwlaijak hwnwi kok sawi khwna rwkha Sabrum amchai Kantiram kamini Phulpoti Tripura. Bo sakha, nok nukhung kichik kwpla, dewal kwkak mukak, doglam tailam kwrwi, belaino biyalo kwlaijakni bagwi haphangni thani nok khungsa sanwi tongjao. Kwrwi, mani chautwi kwlai tongha, emon thunani bo je kosto, nukhung aro ni wngthok. Nini bwsani mung khlai tongma? Ani bwsani mung khlai Rohini. O, borok kai bwswk tong nuk? Borok nugo char jon tongo. O, nuk tongnai. Emon lekha pora bai emon kosto, pori rwthani, emon somosya. Mani nuk huk tangma diya. To san nwng to sorkar dario? Ang sorkar diya nuk khua san. Nini bwsani thani? Ani bwsani thani. Baksa borokrok Tiprasarokni biyalni kothomano nukkhe khwnakhe akaijago, baksa ba hai hai hwnwi khairok jaklaio. Thangnai yaksi haphang thangkha, BJP IPFT haphang phaikha, kami amchaini lukurokni mwkhang da swlaijakno hwnwi cholo paltai paltogwi khibilaikha, phiya bisiktam kana phaiching thangwi tongo kwtal haphang, kwrwirokni tong halok agino haino hai hwnwi kenglai tongkha, swngmung tisai tonglaikha. Nainaidi o kamini mangpilino.